тахсаннар Дьиримни умайа тураллар Ыраах бар мин күндү доҕорбор Барар мин солбун сырдатан Умай-умай мин сулуһум Таптал сырдык уотунан Сулустартан ордон Өссө күүскэ дьиримнэ Умай-умай мин сулуһум Таптал сырдык уотунан Сулустартан ордон Өссө күүскэ дьиримнэ Үсүрдүк уотун миэхэҕэ Таптал тыылын сүпсүйэр Таптыыр киһибэр эрэлбин Миэхэ өссө күүһүрдэр Умай-умай мин сулуһум Таптал сырдык уотунан Сулустартан ордон Өссө күүскэ дьиримнэ Хаҥаҥҥа сулустары тахсаннар, дьиҥни умайа тураллар. Ыраах бар мин күндү доҕорбор, бар мин суолбун сырдатар. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, таптал сырдык уотунан, сулустартан ордон, өссө күүскэ дьиримнэ. Умай-умай мин сулуһум, Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, кыттааччылар уонна ыалдьыттар. Уруй айхал! Эҕэрдэ! Дьэ курдук икки ый устата үҥкүүлээ күрэххэ кыттар дьоммутун сэргэбитин кэтээн, көрөн, хайдах үҥкүүлүүллэрин сыаналаан, бэрт өр кэм кэтээн көрдүбүт. Уонна бүгүн күрэхпит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Ханнык ансаамбыл бастыҥынан ааттанан, кыайыылаах аатын ылыаҕай, дьэ бэрт кэминэн билиэхпит. Бириэмэ наһаа түргэнник ааһан күрэхпит бүтэн эрэрин өйдөөбөккө да хааллыбыт. Күрэх устатын тухары барыта түөрт икки ансаамбыл кытынна. Ол курдук Дьокуускай, Нам, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Уус Алдан, Таатта, Горнай улуустарыттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Ити курдук республика бары улуустарыттан сүүсчэ хайапка киирбититтэн 42 ансаамбыл күрэххэ киирэр иһин сүүмэрдиир түһүмэххэ кытта кэлбитэ. Дьэ, ол кэнниттэн биллэн турар биһиги кыайыылаахтары бу студияҕа сотору кэминэн көрсүөхпүт. Онтон ыраах улуустартан кыттыан баҕалаахтар биллэн турар суол-иис уонуттан боппуруостара кыайан кыаллыбакка кыайан манна кэлэн кыттыбатылар. Билигин оттон бары көрөн олорор буолуохтаахтар. Ол эрэн санааҕытын олус диэн түһэримэн Саха национальнай көрдөрүһүтүнэр компания ыытар бары бырайыактарыгар көхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабыт. Мин эдэр дьон оҕолор эрэ үҥкүүлүүр үҥкүүлүүллэр эрэ диэн санаалаах этим сөп. Ол гынан баран ийэм үҥкүүлүүрүн көрөн, манна кыттааччылар аҕыһан да саастаах кыттааччылар бааллар дии. Ону көрөммүн дьэ ханна баҕар, ким баҕар үҥкүүлүөн сөп эбит диэн лаппа итэҕэйдим. Үҥкүүлэри сыаналыыр дьүүллүүр сүбэ бэрт кыһалҕаны көрүстэҕэ буолуо дии саныыбын. Бииртэн биир үчүгэй үҥкүүлэр, бииртэн биир саҥа кыттааччылар. Көрөргө олус үчүгэйдэр, олортон биир-биирдии талан, ордорон таһаарар олус уустук. Кырдьык даҕаны оннук буолуох көрдөх аайыттан бииртэн биир үчүгэй ансаамбыллар тахсан иһэллэр уонна оттон ансаамбылларбыт кыайыы иһин сүрдээҕин диэн кыһаллан кэлбиттэр. Чордун икки кыттааччы 11 уонна 1200 мүнүүтэ долгуйдубут. Бары даҕаны буолбат дуо? Сөп онуттан бүгүн бу талыллыбыт алта ансамблтан биир бастыҥы дьүүллүүр сүбэ талан таһаарыаҕа. Онтон биллэн турар талыллыбыт ансамбл үҥкүүлэ бырайыак кыайыылааҕынан итиэннэ 100 000 солкуобайы уу хаччынан тутан барыаҕа. Уонна бу күн бу кэмҥэ эмиэ көрөөччүлэр куоластааһыннарынан көрөөччүлэр куоластааһыннарынан көрөөччү биһирэбилин номинациятын ылыаҕа. Маныаха санатабын, биоһом 5 сүрбэкки диэн кылгас нүөмэргэ Сулус диэн суруйаҕыт, алларааҥҥы көтүтүү уонна сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Санатабын, СМС 14 солкуобай. Уонна бүгүҥҥү күрэхпитин түмүктүүр биэриибитигэр кэлбит дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин кытары билиһиннэрэбит. Искусствоведение доктора, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун профессора, Российскай Федерация искусстволарын үтүөлээх деятелэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Ангелина Лукина. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Дружба оҕо художественнай үҥкүү ансамблын салайааччыта Валентин Козлов. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан үҥкүү театрын балетын солиһа, режиссер-балетмейстер Изабелла Егорова. Дьэ курдук дьүүллүүр сүбэ бүгүн сыанабыла биллэн турар арый даҕаны ыйааһыннаах буолуоҕа диэн этэбит уонна бу студияҕа долгуйан туран бастакы кыттааччыбытын ыҥырабыт. Дьол курдук дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин Дайыы үҥкүү ансамблын куоластыыр нүөмэргит биир. Бүлүү улууһугар киин сиртэн тэйиччи сытар Кыргыдай нэһилиэгин Дайыы үҥкүү ансамблыгар нэһилиэнньэ баҕалаах өттө кэлэн дьарыктанар. Бырайыакка сахалыы чороонноох «Дойдум тыына» итиэннэ узбекскай үҥкүүлэринэн финалга таҕыстылар. Үҥкүүлэри туруорааччы Елизавета Наумова. Бүлүү тыына салгына Тандарыйар киэҥ Бүлүү Саҥатыйар киэркэйэр Ырыа-тойук көргүлүү Махтал буолуохтун Дайыыҥкы ансамблыгар. Мин билэбинэн, мин билэрбинэн бастакы таххан үҥкүүлүүр олус долгутуулаах балааччы онон өссө күүстээх дохсун ытыстайан бэлэхтиэҕин. Дьол курдук уонна салгыы тылбытын дьүүлүүр сүбэҕэ биэрэбит. Бастакы таххан үҥкүүлүүр финалга долгутуулааҕа биллэр. Кыргыдай Бүлүү Бүлүүттэн сылдьар үҥкүүһүттэр сүрдээх дьоһуннук, сахалыы туруктаахтык бу бэйэлэрин үҥкүүлэрин көрдөрдүлэр. Биһиги ити чороонноох үҥкүүбүт саха үҥкүүтүгэр суолтата олус улахан. Тоҕо диэтэххэ, ити кымыстаах чорооммутун өрө тутан Гаврил Васильевич Ксенофонтов эппитинии биһиги айыыларбытын уруйдуубут биир өттүнэн, иккис өттүнэн айыылартан көрдөһөбүт. Биһиэхэ уйгута уйгуну быйаҥы, дьолу-соргуну ууран кулуҥ диэн. Ол иһин ис хоһооно сүрдээх дириҥ. Бу таҥастара-саптара традиционнай өйдөбүлгэ эппиэттиир, ирдэбилгэ эппиэттиир, сүрдээх туох диэхпиний туох диэн тутуспуттар традициялары. Аны туран буоллаҕына чорооннорун эмиэ көрүҥэ уопсайынан чорооҥҥо сыһыан, чороону тутуу хабыы наһаа үчүгэйдик эмиэ дьоһуннаахтык көһүннэ. Биир арый туохтуур сэрэхэчийэр тугум түгэним диэн музыкатыгар ити музыка холобура сахалыы ырыанан дуу, дэгэриҥ ырыанан дуу, эбэтэр тойугунан да эбитэ буоллар дуу, өссө үчүгэйдик дириҥник көстүөтэ бу нүөмэр дии санаатым. Махтал салгыы. Так, дорооболорун. Оттон мин көрдөхпүнэ үчүгэй баҕайы. Таҥастара олох киһи хараҕа бараҕаллар. Хабыс-саҥа көстүүм баһалаах. Бэлэмнэммиттэр, күүскэ биллэр көстөр. Чорооннор эмиэ боруоста хабыс-саҥа. Барыта күүстээх бэлэмнэнии буолбут. Онно үҥкүүлэрэ эмиэ саҥа да. Аан күүдэ. Бастакы үҥкүүбүт аха. Атаак үҥкүүлээбиппит антах. Ааха. Онна туох дөссө элбэххит туу или биэс эрэ паараҕыт. Уопсайынан коллективкытыгар. Биһиги бу Дайыы үҥкүү ансамблыгар сүүрбэ үс киһи дьарыктанар. Ол иһигэр нэһилиэкпит главата баар, бу манна Семен Спиридонович көрдөр эрэ бэйэҕин. Нэһилиэкпит главата, нэһилиэкпит главатын холбуйааччыта Мискаев Константин Степанович баар, көрдөр эрэ Степан. Уонна араас тэрилтэлэртэн хомуллан бу бэйэбит айа тута сылдьабыт хореограф диэн суох биһиэхэ бэйэбит күүспүтүнэн бу билигин интернет күүстээҕэр телевизортан көрөн интернеттэн көрөн бу үөрэттэбит үҥкүүлэрбитин. Ото көстө бэлэмнэммиккит, күстээхтэ бэлэмнэммиккит олох көстө. Баһыыбаларын. Үтүө киһинэн бүгүн сүрдээҕин биэрэн долгуйан тураммын бүгүн бу НВК павильоныгар олох бырааһынньыкка курдук киирэн кэллим. Тоҕо диэтэргэ бу икки ый устата биһиэхэ манна сүрдээх үчүгэй коллективтар кэлэн үҥкүүлээбиттэрин сүрдээҕин дьоллонобун. Онно бу дайыылары көрөммүн наһаа ынырыктык наһаа олуһун да ахтыбыт дьаһанааммын бу олох үөрэ-көтө олох долгуйаммын бу үҥкүүнү иҥэринним, көрдүм, дууһабынан үөрдүм. Онно бу жюри членнэригэр Кыттыһан тураммын эһэтини үчүгэйдик үҥкүүлээбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Сөп, махтал, салгыы эһигини атаарабын. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит бу иннинэттэн Дайыы үҥкүү ансамблын үҥкүүтүн көрдүбүт. Кинилэр Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Уонна мин аттыбар кини биир дойдулаахтара тураллар. Аттыбар Нюргиана Захарова Ил Түмэн депутата кэлэн турар. Үтүө кэһинэн күндү биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо. Онтон бу биһи өссө киһин таары ордук долгуйдубут быһылаах диэххэ баар. Онно бу уопсайынан туох диэн диэхпин баарабын мин бу наһаа үчүгэй проект Саха сирин үрдүнэн диэххэ наада бу үчүгэй именно профессиональнай дьоннор буолбакка нэһилиэккэ хаҥалы сүрээни киллэрэр биирдиилээн буолбакка именно дьон сэргэни бартын мунньан коллектив быһыытынан да бу кыргыдайдар мин аҕам дойдутун дойдута кинилэр бу икки сыл буолла тэриммиттэрэ ансаамбылы хүрбэ үс киһинэн хүрбэ үс киһи баар ансаамбылга онно то биир эмиэ үчүгэй туох диэххэ көрүҥ буолар бу баһылыктара эмиэ Семен Спиридонович дьаһайдьан бүөбэйдээн эмиэ кэллэ онуттан биһи нэһилиэк баһылыга оннуттан бу өссө биирдэ долгуйан аш куолаһым долгуйар диэххэ ду өссө биирдэ барыгытын эҕэрдэлиибин бу биһи бүлүүлэр эмиэ биир улахан ситиһиибит буолар Бүлүүттэн финалга икки коллектив тахсыбыта наһаа үчүгэй. Оннуттан баргытын, бүлүүлэрэ күүскэ өссө биирдэ ыҥырабын, куоластаан дьоммутун. Сөп, аһа салгыы манна эмиэ кэлэн тураллар. Биһиги буллаҕына бу бүгүн Дайан ансамблы финалга тахсыбыккытынан өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бары ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп. Онуттан бары даҕаны көрөөччүлэр көрөн билэр буолуохтаахпыт. Кинилэр кини Кыргыдайтан төрүттээх эбит. Мин бу ахтар саныыр кыргыдайым коллективын бу үөрүүлээх өрөгөйдөөх күҥҥүтүнэр эһи үөрүүгүтүгэр кэлэн кыттыһа эһиэхэ поддержка буола турарбыттан наһаа үөрэбин, долгуйабын. Мин булана бэҕэһээ киэһэ Мирнэй куоракка Бүлүү улууһун улахан концера буолбута. Ол концерыгар кыттан бараммын сүүрбэ чааһы быһа айаннаан, хата бу эһиги үҥкүүлүүргүтүгэр бириэмэтин баттаһа кэллим диэн наһаа үөрэбин. Дьэ, махтал буолун эһиэхэ уонуттан Ситиһиилэри баҕарабыт эһиэхэ Дайыы ансаамбылыгар бэрт сотору кэминэн онтон кыайыылаах аатын билиэхпит. Санатабыт күндү көрөөччүлэр биһиги үҥкүүлээ бырайыакпыт спонсора Я Кутюрье маҕаһыын онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более тысячи моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Ахсынньы 12 күнүгэр операнна балет театрыгар төрөөбүт күнүм ыллыыр диэн Саха народнай артыыһа республика бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Алексеев киэһэтигэр ыҥырабыт. Аркадий Алексеев ырыаларын элбэх бастыҥ толорооччулар, үҥкүүһүттэр, ырыаһыттар бөлөхтөрө, балет артыыстара, Немного солнца эстрадный оркестр кыттыахтара. Бу дьоро киэһэни талааннаах журналист Георгий Белоусов ыытыаҕа. Режиссер Валентина Якимец. Саҕаланыыта 19 чаастан. Выездного. Распродажа по-черному. Скидка на все 70, плюс еще 23%. Успевайте до 8 декабря. Назови современных героев Якутска. До 20 декабря подай заявку на общественную премию «Якутянин года 2019 Якутск». Подробности в инстаграме «Якутянин-2019». Сэргэ Саҥа дьылга саамай долгутуулаах түгэн тугуй? Биллэн турар бэлэх бэссэр уонна үҥкүү. Ахсынньы 31 күнүгэр Hyundai Solaris бэлэх туппут үөрүүтүттэн үҥкүүлээтин. Үтө кэһинэн күндү көрөөччүлэрбит, биһи салҕыы бара турабыт, ол курдук иккис кыттааччыларбытын көрсөбүт. Нам улууһун Салбаҥ нэһилиэгин Мичилий үҥкүү ансамблын Куоластыыр нөмергит икки. Нам улууһун Салбан нэһилиэгин Мичилий үҥкүү ансаамбылыгар үлэһит ыччат мустан дьарыктаналлар. Күрэххэ сахалыы эҕэрдэ, отчут-масчыт дьон ходуһаҕа уонна байыаннай эрчимнээх үҥкүүлэри көрдөрөн финалга киирдилэр. Үҥкүүлэри туруорааччы Мария Протопопова. Партизанов лес густой, Нас кудрявый, клен зеленый лист резной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раз кудрявый. Дохсун ыстыаһа Мичили үҥкүү ансамбла. Олус үчүгэй түмүктүүр түмэх күрэх диэх курдук. Ол курдук салгыы дьүүлүүр сүбэ санаатын истиэхэйин. Музыката олох сүбэ киһи бэйэтэ олох үҥкүлүөн баҕарар музыка эбит. Онно көрбүт билэр үҥкүүм эбит. Бу үҥкүү түҥкүлэнэ сылдьыбыта дии. Оннук көстүүмҥүт оруобунан күүгэ ити мастааххыт атрибут иһин сүбэ туттаҕыт барытын полностью сүбэт аккуратно иннэ уурдугут уолаттар кыргыттар сүбэт туруордугут оннук же аккуратно ыллыгыт обычно эти мас түһэн хаалааччы коча проблема это минус көтө берээччи олох барыта идеально буолла атрибуткут молодцы еще баҕай Бу опсайынан Бастатан туран финалга киирбиккитинэн эҕэрдэлиибит. Элбэх улахан конкурсу барын киирдэххитти. Ааккыт курдук бу ансамбл аата Мичилие диэн эбит, онно сөп түбэһэр үчүгэй баҕайы үҥкүүнү айбыккыт. Бастатан туран бу төрүт саха омуга үлэтин-хамнаһын үҥкүүгэ көрдөрөр олус суолталаах уонна наадалаах дии саныыбын. Онон буоллаҕына биһи Токудуһаҕа диэн үҥкүү темата, сюжета олус диэн актуальный диэхпин баҕарабын. Уонна бу үҥкүү хайдах эрэ наһаа сырдык, сырдык үҥкүү эбит, чэпчэки баҕайы хамсаныылардаах эбит. Синхронно барытын туох да сыыһата игин суох наһаа үчүгэйдик оҥордугут. Бэйэ тыккардыгар сыһыан эмиэ үчүгэйдик көһүннэ. Тука биири ити холобура ходуһаҕа эр киһи ордук кимилээхтик үлэлиир. Онон эр киһи тематын чуть-чуть күүһүрдүөххэ сөп эбитэ буолуо дии санаатым. А так бу үҥкүү үчүгэй баҕайы сахалыы тыыннаах, сахалыы үчүгэй баҕайы сайыҥҥы кэми көрдөрөр. Ол быыһыгар үлэни, ол быыһыгар оонньууну, эдэр ыччат сыһыанын көрдөрөр үҥкүү буолан тахсыбыт. Эҕэрдэлиибин. Хаһан баҕар атрибуттаах, реквизиттаах уонна сюжетнай үҥкүү ыарахан буолар дии. Холобура бу бу хореограф турарбыт хамсаныыларын эрэ көрдөрбөккөҕүн эрэ өнөссө бу остуоруйа кэпсиир буолаҕын дии. Сирэйгинээн онньуугун. Ол быыһыгар атрибуткун, реквизиткин сөпкө тутаҕын дии. Бу барыта эһиэхэ үчүгэй баайытык туруоруллубут, онтукайгыт бу сыһыаҥҥыт барыта баар. Отон эттэххэ олох оправданно нүөмэргитин полностью арыйдыгыт. Только мин манна кыракый биир замечаниелаахпын. Бу холобура иккитэ круг рисуногын көрдөрдүгүт төкүнүк көрдөрдүгүт Онно күн хайысхатынан бараргыт эбитэ буоллар күнү батыһан күнү батыһан сахалар буоламмыт дии өссө ордук буолата диэн баҕа санаалаахпын. Тоҕо диэтэргэ бу көрдөххө холобура бу бу хамсаныыны оҥорон бараммын салҕыы хамсаныым барарыгар били туох буолар буоллаҕа дии по инерции дии оннук эһиэхэ буолбакка эрэ табыллар уҥа диэки бараргыт табыллар күн эргииринэн көрдөххө барыан сөп ол иһин ити кыракый кыракый нюансы эбэн биэрдэххитинэ үҥкүүгүт өссө үчүгэй буолуо онно эһиэхэ махтанабын мичилийэ сылдьар мичээлгитин кэлэн бэлэхтээбиккитигэр күн курдук олох тыга сылдьаҕыт үҥкүүгүт олох сүрдээҕин бэйэҕитигэр бассар Махтал. Наһаа Дьүүлүүр сүбэбитигэр махтал. Салгыы эһитини Аленаҕа атаарабыт. Дьэ ити курдук Мичили үҥкүү ансамбла сүрдээх үчүгэй үҥкүүтүн өссө төгүл биирдэ көрдүбүт. Кинилэр Нам улууһун Салбаҥ нэһилиэгиттэн сылдьаллар. Онтон мин аттыбар салайааччы, үҥкүүнү туруорааччы Мария Романовна Протопопова турар. Мария манна турарын дьүүллүүр сүбэ санаатын сыанабылын кытары толору сөбүлэһэр. Оҕолорбун бастатан туран оҕолорбун эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэйдик үҥкүүлээтигит маладьыастар уонна бу дьүүллүүр сүбэҕэ махталбын тиэрдэбин дьүүллүүр сүбэ сүбэтэ мататтан биһиэхэ конечно ынырыктык көмөлөһөр куруутун ону көннөрүнэ сатыыбыт онтон үҥкүүбүт өссө тупсарыгар үлэлэһиэхпит Оту бу ансамбл үҥкүүлээбитэ төһөр буолла? Бу ансамбл бу олунньу ыйга биир сааһын туолар дии. Былырыын Көбөкөҥҥө үҥкүүлүү бараары тэриммиппит. Ааха, ол иннинэ таах били сылга биирдэ. фестивальга мустар этибит. Бэйэҥ талан ылаттаабытыҥ дуу, эбэтэр баҕалаах барыта кэлтэ дуу? Баҕалаахтар да бааллар, хорохторун ыҥыртаабытым аха. Аттыгар турааччылартан эһиги үҥкүүлэһэҕит да? Биһиги үҥкүүлэһэ сылдьыбыппыт. Бастаан үҥкүүлэһэн иһим дьэ ити бэйэм идэбинэн ити бириэмэм суох буолан ити репетицияларга иһин ити аккаастанаммын бэйэм оннугар дьоннору киирдилэрбиппит. Ото бу кимин диэтэргит нэһилиэк баһылыга бу төһө көхтөөхтүк ыччаты көҕүлээһиҥҥэ төһө элбэх үчүгэй үлэ барарый? Биһиги общественность пыт хамсааһына күүстээх атын нэһилиэктэргэ тэҥнэһэбит туох да уратыта суохтук эмиэ көхтөөх оҕустук барытыгар кыттаан бу кыра нэһилиэккэ тахпитинэ кыттан бу иһин республика иһин көһүннүбүт аатырдыбыт баҕалаах. Олус үчүгэй уоннаттан эн үҥкүүлүүллэрин көрө турарыҥ тэбис тэҥэ үҥкүүлэһэх курдук бэйэтэ араах үҥкүүлүү сылдьыбыт баһылаа. Мин үҥкүүлүү сылдьарын сылдьыбатаҕым бу кэргэммин финалга киирбинэ эҕэрдэлиибин бу үҥкүүлүү үҥкүүгүтүнэн киирбиккитинэн тулуган хардыы то уонна дальнейшем ситиһиини. Дьэ уонна тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн кэргэҥҥэр баран туттаран кэбис. Мин бу үҥкүү халайааччытын кыыһабын. Бу ийэбин поддержкалыы кэллим, бу ыччаттары Онна барыгытын эҕэрдэлиибин бу финалга таххыбыккытынан. Сөп, олус үчүгэй, дьэ бэрт сотору кэминэн билигин биһиги билиэхпит. Дьэ, манна тугу эрэ этиэм. Олох кып-кыратык этиэхпитин баҕарабыт. Биһиэхэ бүгүн мин одноклассницам, подругам, билигин коллегам, сибилигин биэһэн саастаах юбилейын ыла олорор. Любовь Петровнаҕа биһиги коллективпыт аатыттан итии истиҥ! Эҕэрдэ! Дьэ, кырдьык даҕаны бүгүн бу юбилейтэн юбилейгэ сылдьыбакка эрэ бу манна үҥкүүлээх бырайыакка кэлэн кытта сылдьаллара олус даҕаны үчүгэй, хайҕаллаах. Онтон билигин күндү көрөөччүлэр бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Аһара диэн ыраатымаҥ. Саха сирин олохтоохторун уонна ыалдьыттарын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Сладкий подарочек маҕаһыын эҕэрдэлиир уонна бэйэтин Саҥа дьыллааҕы подарок арааһын эһиэхэ көрдөрөр. Ротфронт, Красный Октябрь, Бабаевскай хампаанньалар мип-минньигэс астара Саҥа дьыллааҕы ураты кыраһыабайдык киэргэтиллибиттэрэ ханнык баҕар оҕону үөрдүөхтэрэ. Саҥа дьыл аптаах кэмэ саҕаланна. Чугас дьоҥҥор, доҕотторгор үтүө санаалаах харысхалы бэлэхтээ. Ахсынньы 31 күнүгэр харысхал хаһаайыттара сыаналаах бириистэри бэлэх тутуохтарын сөп. Саҥа дьыл бэлэҕэ үөрүүнү үксэттин! Өссө төгүл үтүмэн үтүө киэһэ буолуохтун күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Ол курдук салгыы баран иһэбит Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгин Далбар үҥкүү ансамбла Куоластыыр нөмэргит үс. Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгин Далбар үҥкүү ансамблыгар эйэҕэс эбээлэр, ийэлэр мустан бириэмэни туһалаахтык атааран, ырыа-үҥкүү, иис-уус, айар-тутар дьарыкка сылдьаллар. Үҥкүүлээ бырайыакка чаппараахтаах үҥкүүнү, нуучча народнай үҥкүүтүн итиэннэ сахалыы илгэ үҥкүүтүн көрдөрөн финалга таҕыстылар. Ансаамбыл үҥкүүлэрин туруорааччы, түмсүүнү салайааччы Анна Чиркова. Что ж ты, милая, смотришь искоса, Низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать. Минием таптай битари. движется и не движется Со изумного серебра Песня слышится и не слышится В эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится В эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, Низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать Все, что на сердце у меня. Что ж ты, милая, смотришь искоса, Низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать Все, что на сердце у меня. Рассвет уже все заметнее, Так, пожалуйста, будь добра, не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Не забудь ты эти летние подмосковные Наһаа үчүгэй үҥкүү махтал буолуохтун Далбар үҥкүү ансамблыгар салгыы дьүүллүүр сүбэ сыанабылын истиэҕиҥ. Так, Далбар, Арыылаах, Бүлүү улууһа наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Просто долгуйдум. Тоҕо диэтэхэ бастатан туран сценическэй культураҕыт үрдүк баҕайы. Аны туран ханнык баарар үҥкүүгэ обраһа айыы саамай сүрүн буолар. Эһи образкытын ситэ-хото астыгыт диэхпин баҕарабын. Ити биир ход, ити хаамыы барбат, уста сылдьар курдук. Итини оҥорорго дьиҥинэн боростуой курдук эрээри образ киирэрин курдук, образ тахарын курдук оҥорор наһаа ыарахан. Эһи, эһи ону таптыгыт, үчүгэй баайтык устан, ити нуучча омугун кэрэҥ ардарын, наҕыл туруктарын, киэҥ дууһаларын наһаа үчүгэйдик көрдөрдүгүт. Онон эһиэхэ махтал. Инникитин даҕаны кинник үҥкүүлэри көрдөрүн. Сөп махтал салгыы. Онтон нуучча үҥкүүтэ бэйэтэ именно тугу көрдөөчүннэр рисуногы. Нары туох элбэх рисуноктаах буолуохтаах бу туох хоробуот үҥкүүтүгэр. Оны мен санаабар рисунога олох үчүгэй. Үчүгэй рисунок. Олох куруктан икки курукка тахсан төттө киирэн устан турарааччы наһаа үчүгэй таппыт. Оны иһи бээтигэр мен наһаа бастар. Чэпчэки бээтиг мен уста сылдьаат бэйэм бээтин үөрэ-үөрэ ону көрөргө эрэ наһаа үчүгэй. Баһыыбалар. Сылок көрдөҕүм аайы тупсар тупсан иһэҕит. Бу ханаан көрдөххө Бүлүүттэн 12 чаас айаннаан кэлэҕит дии. Кытталлар, оны түннэри же 12 чаас. айаннаан тиийэллэр. Онно барахсан ди бэлэмнэнэн, ол быһыгар дьиэҕитин-уоккутун көрүнэн, ити сүрдээх улахан үлэ ди. Онно бу кырдьык бу үҥкүүгэ ынырык сүрдээҕин үчүгэй маннык грамотнай переходтар бааллар. Бу рисуноктан биһи хоп уларыйаммыт атын рисунок буолан хаалабыт дии. Онтон бу рисуноктан оп атын буолан хаалабыт. Манна буоллаҕына мин бу табак бу хореограф үлэтэ сүрдээх күүстээх диэм этэ. Тоҕо диэтэргэ эһиэхэ сүрдээҕин бастар бу образкыт даҕаны дии. Бэйэҕит сүрдээҕин астына-астына дуоһуйа-дуоһуйа үҥкүүлүүргүт олох хараххытынан көстөр. Ону зрителлэр быһыытынан биһи иҥэринэ олоронобут дии. Онно ытыс тыаһынан төптөрү эһиэхэ биэрэбит. Эһи биһиэхэ бэлэхтээбиккитин. Дии. Сөп, махтал салгыы дохсун тыһынан эһигини атаарабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр ити курдук Бүлүү улууһун Арылаах нэһилиэгиттэн Далбар үҥкүү ансаамбылын эбээлэрин көрдүбүт. Мин аттыбар эмиэ бүлүүлэр кэлэн тураллар. Баарын тэн аһарбыппыт курдук, бүгүн бу финалга Бүлүүттэн икки ансаамбыл киирдэ. Бүлүүлэр иккис ансаамбыл таҕыста. Баргытыгар эҕэрдэ! Онон буттан этиэхпитин баҕарабыт Бүлүүлэр үҥкүүнү ырыаны искусство усан чугаспыт. Бастакы профессиональный композитор Марк Николаевич Жирков биир дойдулаахпыт. Онтон үҥкүүгэ эмиэ бары билэргит курдук быйыл 35 сылын туолбут үҥкүү ансаамбыла Бүлүү долгуннара учууталбыт Светлана Ефимовна Зинурова буолар. Онтон өссө биирдээх эрдэ биир бастакы улахан нэһилиэкпит буолар биһиги бүлүүлэр. Молодецтар, наһаа үчүгэй үҥкүүлээтилэр. Үтүө киэһэнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт эһиэхэ бука барыгытыгар араҕас сибэккилээх, быйаҥнаах ойуурдардаах, халдьаайыга тахсар ньургуһуннаах Хампа сириттэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн биһиги Далбар ансаамбылбыт финалга тахсыбыт үөрүүтүгэр кэлэн турабыт. Бу ансаамбыл 2007 сыллаахха тэриллибитэ. Онтон саҕалааннар күн бүгүҥҥэ да кинилэр туох баар мероприятиеларга бардыар кыттаннар, аан дойдуга тиийэ лауреат үрдүк аатын ылбыттарын өссө төгүл кинилэр чиэстээхтик көрдөрдүлэр. Онтон диэн биһи наһаа үөрэбит, махтанабыт барыгытыгар салайааччы Анна Дмитриевна Чиркова ансамбл салайааччыта. Бу наһаа үчүгэй НБК Саха үҥкүүлээ диэн проегы ыыппыккытыгар тэрийээччилэргэ, дьүүллүүр сүбэҕэ барыгытыгар Хампа нэһилиэгин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ уонна махтал. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй кырдьык даҕаны бүгүн биһиги Хампа нэһилиэгин үһүстээн көрүстүбүт. Үтүө киэһэнэн бүтүн Саха сирин олохтоохторо бу бүгүҥҥү үҥкүү проекка биһиги далбар хотуттарбыт түөрдэнтэн тахса ансамблтан кыттаннар бу финалга тахсыбыттара үрдээх үөрүүлээх. Эһи землячтаргыт биһиги биир дойдулаахтаргыт үөрөбүт, көтөбүт, эһини өйүүбүт уонна киэн туттабыт. Билигин бу Хампа далбар хотуттара аан бастаан ансамблга киирэллэригэр хомустан саҕалаабыттара. Ол курдук, билигин кинилэри утумнаан хомуска оонньууга Анжелика Семенова. Кыдьык даҕаны манна мин аттыбар бэрт эдэр хомусчут турар, манна иннигэр кырдык киирэн биэр. Эн сулускун күрэхпит кыттыылааҕа. Кырдьык даҕаны хомус дьүрүскэн тыаһынан алгыстанаҥҥа тута эһиэхэ ситиһиилэри эрэ баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэрт кылгас рекламаҕа барыахпыт ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Сотору кэминэн оттон күүтүүлээх кэтэһиилээх саҥа дьылбыт тиийэн кэлиэ. Хас биирдии киһи таҥаһын сабын оттон толкуйдуу сылдьар эбит буоллаххытына тиктэргитигэр итиэннэ саҥа үҥкүү туруоран эрэр эбит буоллаххытына Я кутюрье маҕаһыынтан эһиги хайдах баҕара араас материаллары ылан, тиктэрэн, сакаастаан оҥотторуоххутун сөп. Билигин рекламаҕа тохтобул. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. С самого детства мы знаем, что вода – источник жизни. Мы привыкли, что из крана всегда течет вода. Иногда мы слишком заняты, что забываем вовремя оплачивать за нее. Хотя знаем, что за услуги водоснабжения нужно оплачивать каждый месяц и своевременно. Тем более сейчас это легко можно сделать на сайте водоканала и с помощью мобильных приложений банков. Это просто и удобно. Водоканал. Главный источник жизни в городе. Өссө биирдэ үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр салгыы бара турабыт биһиги көрсөбүт төрдүс кыттааччыларбытын Дьокуускай куораттан Созвездие үҥкүү бөлөҕө. Куоластыыр нөмэргэ түөт. Дьокуускай куорат Ис дьыала министиэристибэтин бэтэрээннэрин «Созвездие» үҥкүү ансаамбыла күүс эрчимнээх үҥкүүнүнэн кытынна. Донская плясовая казактар үҥкүүлэрин, оһуокайы уонна турок норуотун үҥкүүтүн көрдөрөн финалга ааспыттара. Үҥкүүлэри туруорааччы Афанасий Калачев. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти? Ходи, ходи, ходи! Ходи, ходи, ходи! Не питайся, чия я, не питайся, чия я, Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, та й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, та й вийду я. А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я донька мавчина, а я донька мавчина, а я донька мавчина, мавчина, цілуватись навчена. А я донька мавчина, мавчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки. Созвездие үҥкүү бөлөҕө дохсун ытыс тыаһа. Күндү ыалдьыттар финалбыт хайдаҕый? Сүрдээх үчүгэй. Салгыы Дьүлүр сүбэбитигэр тылы биэрэбит. Бу Созвездие ансамбыл сүрдээҕин хас үҥкүлээтээҕин аайы, хас сыанаҕа тахсарын аайы биһитини сүрдээҕин үөрдэр онно дьолунан толору биһи сүрэхпитин тоҕо диэтэргэ тоҕо диэтэргэ көрөргүт курдук кинилэр тыгаһдьыллар ис истэриттэн тыгаһдьыллар дии Онно эһиэхэ сүрдээҕин махтаныам махтаныам этэ бу холобура аан туох диэбити үс эрэ паара тоҕо үс эрэ паараҕытый диэбиппит аныгыскы сырыыга түөрт паара буолан кэлиэххэ то диэбиттэр түөрт паара буолан кэлбиттэрэ дии аны бу манна буоллаҕына холобура бу үҥкүүлүр диэн сүрдээх ыарахан дии ыар ыарахан онно бу ааспыкка ааспыт биэриигэ үҥкүүлүү сылдьан травмалаах иэн этибит дии били атахпытын өлөрөммүт онно бу коллектив сүрдээҕин олох күүстээх коллектив. Тоҕо диэтэргэ, бу кинилэр сайдан иһэллэр, онно кинилэр туох да буолбутун иһин олох иннин хоту олох туһаайыннар баран иһэллэр. Онно көрөргүт курдук олох олох үчүгэйдэр. Махтал эһиэхэ. Мин бастатан туран эһигини финалга тахыбыккытынан эҕэрдэлиибин. Ити эмиэ улахан ситиһии буолар. Биир өттүнэн саастаах дьон үҥкүүлэрэ наһаа киһи киһини долгутар. Үҥкүү диэн дьиҥинэн чэпчэкитэ суох профессия дьарык буоллаҕа дии. Мээнэ киһи дьарыктаммат, итиннэ элбэх физический нагрузка да баар буолуохтаах, манна травматичнай да өттүлэрин итиэтэн аһардылар, уопсайынан ыарахан, физически да ыарахан, психологически да ыарахан. Ону туораан эһи бу үҥкүү курдук ыарахан дьарыкка дьарыктана сылдьаргытыгар үтүө холобур буолар ыччаттарга. Иккиһинэн туран мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу биһиги республикабытыгар атын омук культураларыгар наһаа убаастабыллаах сыһыан баар. Ити наһаа үчүгэй. Холобур, сахалар ити бүгүн икки нуучча үҥкүүтүн көрдүбүт. Бэйэ-бэйэлэригэр олох майгыннаабат атын-атын өрүттээх үҥкүүлэри. Итинник үчүгэйдик атын дьон культуратыгар, нуучча норуотун культуратыгар убаастабыллаахтык сыһыаннаһар хаһан баҕарар хайҕабыллаах буолар. Холобура, биһи Арктикатааҕы культура искусство институтугар үөрэнэллэр нууччалар, нуучча оҕолоро. Ону буоллаҕына кинилэри биһи олох хаса суох хахан үҥкүүтүгэр уонна хотугу омук үҥкүүлэригэр киллэрэбит. Астынан туран, үөрэн туран үҥкүүлүүллэр. Ити курдук буолуохтаах норуоттар ыккардыларыгар хайдах эрэ культура өттүгэр, үҥкүү культуратыгар киирии эмиэ олус наадалаах буолар. Бу үҥкүүгүтүгэр мин бэлиэтиэхпин баҕарабын бастатан туран бу туох донские казаки диэн үҥкүүлүүр культуралары наһаа үрдүк омуктар. Кинилэр киэннэрин эһиги балайдаҕаны үчүгэйдик биэрдигит, ис сүрэххититтэн иэйэн-куойан тураҥҥыт, аны туран буоллаҕына костюмҥут наһаа туох диэхпиний традиционнай өттүн диэки эмиэ охтубут, традиционнайын үчүгэйдик көрдөрдө. Аны туран биири бэлиэтиэхпин баҕарабын, баҕаратын ансамбллар истэн ону эмиэ токуйдуохтара. Наһаа корректнай сыһыан костюмҥа баар. Холобура, чаҕылхай эрэ наһаа маннык киһи хараҕын күлүмүрдэтэр эрэ өҥү туттуохха диэн буолбакка эрэ, бу холобура бу кыргыттар таҥастарын көрүҥэр очень туох диэн айылҕа туох дьүһүнэ айыл естественнэй гамма диэххэ туттубуттар олус үчүгэй эр дьоннор эмиэ характердарын үчүгэйдик биэрдилэр уонна ордук хайгам этэ бу кэрэ аҥардары кинилэр бүгүн наһаа үчүгэйдик образтарыгар киирэн үҥкүүлээтилэр уонна бары ситиһиилэри баҕарабын Барҕа махтал. Салгыы Валентин санаатын истиэхэйин. Туох үҥкүү постановката, көстүүмэ, музыката туох баар туохха барытыгар эппиэттиир. Улахан олох үлэ көстүбүтэ, үлэ, үлэ барбыта биллэр көстөр. Олох онон үчүгэйдик киирдигит, олох кииригит, олох сразу планкатын үрдэтэн кэбистэ, олох үөрэн-көтөн чэпчэки баайдык бары олох киһи эрэ маннык ынтык астынным, ынтык үөрдүм. Эти көстүүмҥүт олох оһуобай. Барытын тутуспуккут, ытархатыгар тиийэ, туох баар мелочь барыттын, бары тэбис-тэҥҥэ хамсанаҕыт, ол оннук үлэ барбыт көстөр. Бэйэ олох сөбүлээн үҥкүүлэбиккит ис-искититтэн. Онто Донской казах диэн мээлэх коллектив мээлэх турбат үҥкүүтэ. Киһи, например, куттанар, тем более хахаларга. Бэйэ халабыт туох баайылгы бэйэбит туох Атын айгылаах айылгылаах. Айылгабыт олох атын дьэ. Семик пааликти. И вдруг маны донские казаки мааттымай кэтэһэ олоруну бу үҥкүүнү көрөрүбүн. Хардах үҥкүүлүүллэр эбит диэн. Ону олох оһуобай махтал улахан. Үгүс үбүтэ махтал. Үгүс үбүт тылын иһиттибит. Салгыы Аленаҕа эһэтини атаҕа. Дьэ ити курдук Ис дьыала министерствотын бэтэрээннэрин иһинэн тэриллибит Созвездие үҥкүү ансаамбыла сүрдээх үчүгэй үҥкүүтүн көрдүбүт. Уонна мин аттыбар коллегалар кэлэн тураллар. Уонна бу бөлөх салайааччыта Галина Константиновна Маишева. Дьэ төһө саналаатыҥ бэйэн оҕолоргун? Дьэ бу бөлөх туһунан этэр буоллахха, биһиги түөрт сыллааҕыта биир идэлээхтэр мустан баран, биһиги бу пенсия тахсан баран үҥкүү, ырыа курдук дьарыктаннахпытына хайдах буолуой диэн тэриммиппит. Ол гынан баран биһиги бэйэбит тэрилтэбит иһинэн ыллыыр эрэ этибит. Онтон үҥкүүлээтэхпитинэ даҕаны хайдаҕый диэн бу саҥа иккис сылын хореограф Афанасий Петрович Калачеву буламмыт, ыҥыран ыламмыт үҥкүү бөлөҕүн тэриммиппит. Ол эрээри бастакыбыт эмиэ бэйэ туһугар үҥкүүлээһин кыргыттар эрэ бөлөхтөрө баар этэ. Онтон бу күһүн бу телевизионный конкурс буоларын истэн бараммыт биһиги сүрдээх хорсун санааны ылынан кыттарга былааннаммыппыт. Бу былаанна үс көрбүккэ курдук бастакы кастиҥҥа үс эрэ пааранан кыттыбыппыт. Уонна салгыы аһаммыт алдьархайдаах улахан үлэни көрүстүбүт. Били спортка этэллэрин курдук биир күрэхтэһии сүүрбэ күүстээх дьарыгы толуйар дииллэрин курдук биһиги аҥардас биирдии тахсыыбыт үрдээх элбэх улахан дьарыгы биэрдэ. Онон биһиги бу тэрийээччилэргэ махталбыт улахан. Коллектив быһыытынан дьэ бу саҥа таххан биһиги Созвездие диэн үҥкүү бөлөхтөөппүт диэн бу саҥа сүрэхтэннибит бу конкурска диэн этэбит. Бу бырайыак эһиэхэ төһүү күүс буолбут эбит. Бу биһиги ансамблбыт ырыа үҥкүү ансамбла диэн. Бу этэр эппитим курдук Дьокуускай куораттааҕы ис дьыала управлениетын ветераннарын советын иһинэн тэриллибит. Онно бу управление биһиэхэ дьаһалтата сүрдээх көмөнү оҥордонон түгэнинэн туһана махтаныахпын баҕарабын. Күннэтэ биһиги мунньахтыыр саалаларын ылан тураммыт бу биир ыйы быһа киэһэттэн алта чаастан киэһэ тоҕуска диэри ньиргиччи үҥкүүлээн, кинилэри мунньахтаппат да үлэлэппэт да условияларын оҥордубут быһылаах диэн буолла. Оччотугар дьэ кабинеккытыгар элбэхтэ мунньахтаабыккыт быһылаах икки ый устата. Дьэ оннук бэлэмнэниллэр аҕай. Ону биһиги ветераннарбыт бииргэ үлэлээбит доҕотторбут дьоммут бу үчүгэй баҕайы конкурска кыттыбыттар улаханнык астынан көрөн үөрэн-көтөн турабыт уонна кинилэргэ эмиэ махтаныахпытын наһаа баҕарабыт эдэр дьоҥҥо улахан олохторугар холобур буолаллар бэйэлэрин ыраас санааларын кытаанах санааларын уонна туохха кыайарга баҕаларын Сөп олус үчүгэй кыдьык даҕаны кыахтаах ансамбл, кыдьык даҕаны кини салгыы үҥкүүлүүр кыахтаах ансамбл уонна бу курдук өрүү кыраһыабай эдэр сылдьыҥ эһиэхэ киһи сааһа биэрбэт. Манна мин турдахпына дьиҥнээх саастарын эмиэ этэн ыллылар. Ол эрэн кинилэргэ саастаргытын олох киһи биэрбэт эбит. Сөп уонуттан күндү көрөөччүлэр билигин бэрт кылгас, мин саныахпар саамай кылгас рекламаҕа тохтобул. Ансамбль Туймада приглашает 1 декабря в Театр оперы и балета на премьеру музыкально-театрализованного спектакля «Ой, да не вечер», созданного на основе популярных песен 70-х-80-х годов. Арктик Fashion Show. Показ модельеров Якутии. 30 ноября, 17 часов, ЦСП «Триумф». Чугас дьоҥҥун харыстыыр, доҕотторгун арчылыыр харысхалы Саҥа дьылынан бэлэх уун! Ахсынньы 31 күнгэр харысхал хаһаайыттарын ортолоругар сыаналаах бириистэри бэлэхтиэхпит. Саҥа дьыл аптаах бэлэҕин куоттарыма! Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, тохтобулга барыахпытын иннинэ Созвездие үҥкүү ансаамбылын көрбүппүт, ол курдук салгыы баран иһэбит. Бэһис кыттааччыбытын көрсүөҕүҥ. Төҥүлү улууһун, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгиттэн бырастыгынан Ситим үҥкүү ансаамбыла. Куоластыыр нөмэргит 5. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр культура киинин иһинэн тэриллибит Ситим үҥкүү ансаамбылыгар араас эйгэҕэ үлэлиир, ырыаны-үҥкүүнү сөбүлүүр, көҕүлүүр дьон дьарыктаналлар. Үҥкүүлээ бырайыакка чичирдык, калмыктыы, сахалартан уруй уонна молдавскайдыы үҥкүүлээн финалга таҕыстылар. Үҥкүүлэри туруорааччы Александра Баишева. Махтал буолуохтун ситим үҥкүү ансамблыгар. Салгыы тылы биэрэбит убаастабыллаах дьүүлүүр сүбэбитигэр. Баһаалыста. Отон финалга киирбиккитинэн эмиэ эҕэрдэлиибин. Бачча элбэх ансамбллары кыайан-хотон диэн киирэн манна бэйэҕит искусствоҕытын көрдөрө сылдьаргытыттан олус астынабын. Чичирдик калмык омук брендэ. Калмыктар дууһалара, кинилэр айылгылара, кинилэр ис туруктара барыта бүҥкүнэн көстөр. Ону буоллаҕына иһи бүҥкүгэ наһаа үчүгэйдик иэйэн-куойан туран үҥкүүлээтигит уонна образкытын толору биэрдигит диэхпин баҕарабын. Ордук ити күүстээх өрүттэри эр дьоннор эр дьоннор бу үҥкүүгэ туох буоллулар ведущий күүс буоллулар кинилэр туруктара наһаа үчүгэйдик көһүннэ бу именно астына астына бэйэлэринтэн ис истэриттэн үчүгэй баҕайытык хамсаныылары оҥорон мылдьыр диэн хамсаныы баар итиннэ көрдөрүҥ эрэ мылдьыр диэн хамсаныыны миэхэ атаххытын бу маннык хатыйыктаан баран аха ити олус ыарахан хамсаныы оноор профессионаллар да хоччо улаханнык да ити мылдьыр хамсаныыны наһаа үчүгэйдик оҥордулар потому что оҥордулар аны буоллаҕына чичерде хамсаныыта бэйэтэ ити илигирэтии бу корпус бүтүннүүтэ илигириир атаххы кытта төбөҕө кытта илиигитин кытта Уонна саамай сүрүнэ диэн иннэ хотой обраһын көрдөрдүгүт. Ити наһаа үчүгэй. Образ, хотой образ. Сөп, махтал салгыы. Оттон саастаах дьоннор үҥкүүлэриттэн киһи астынар. Потому что ну, это зрелый образ сөптө. Хаҥа оҕолор, оскуола оҕолор ийин буолбатар. Олоҕу билбит дьон үҥкүүлэрэ ураты атын уонна дириҥ ис хоһоонноох буолар хаһан баҕарар. Бу уопсайынан бу ситим коллектив үҥкүүлэрин көрө-көрөбүн мин манна Саха сиригэр чахчы эр киһи үҥкүүтэ баар диэн санаалаахпын. Тоҕо диэтэргэ дьэ ханнык баҕар дойдуга дии, ханнык баҕар дьиэ кэргэҥҥэ син биир аҕа баһылык буолар эр киһи. Оннук. Бу ситим коллектив ону олох үчүгэйдик дакаастыыр, көрдөрөр дии. Тоҕо диэтэргэ уолаттар олохтоҕуннан киирбиттэрин кыргыттара кэннилэриттэн батыһаадьара дии. Сүрдээҕин үчүгэйдик көстөр. Онно уопсайынан бу атын культураны үөрэтэн үҥкүүнээн көрдөрөрдөн сүрдээх ыарахан уонна сүрдээх улахан эппиэтинэстээх. Хэп, бу эппиэтинэһиттэн эһи куттаммаккаҕыт, олох санныгытар олордоҥҥут, олох биһиэхэ олох олох тоҕоннон киирэҥҥит олох үчүгэйдик бэлэхтээтигит хэп. Онно ааспыкка пиппиттии тряскаҕыт эбиллибит. Олох вибрирует все диэн Онтукайын сүрдээҕин өссө күүскэ биэрдэ. Өссө күүскэ үрдүк таһымҥа таһааран биэрдэ. Хэп. Онно буллаҕына этим илиигит балаһыанньатыйан сүрдээҕин олох сөрөһөп. Сөрөһөп хайдах буолуохтааҕынан. Холобура манна бииримит калмык баара эбитэ буола сүрдээҕин эһиэхэ махтаныа этэ оннуттан мин калмыкпын диэн олох өрө туран эһиэхэ тылы сүгүрүйүө этэ диэн олох олох 100% эһиэхэ этэбин. Олох Махтал Изабелла Хасбетовлар, салгыы Валентин. Онтон олох үчүгэй баайа хаһыылаах ыһыылаах үҥкүүнү көрдүм. Уонна дьөссө калмыкскайды ыллаан ыллыгыт үҥкүүт быһыгар ол наһаа үчүгэй туох биэрэр үҥкүү раскрытиятын олох биэрдэ. Онтон бу үҥкүүт киһи бэйэт ансамблга ситим ансамбль хаамай коронна нөмөрө дии. Үҥкүлээбиккит ыраатта. Улахан конкурс буолан сразу бу үҥкүүтүн киллэрээҕит. Онон олох киһи кэтии көрө сылдьар, астына сылдьар, онон наар коллективкытын маны бэйэт маны тута сылдьаргыт наһаа үчүгэй ыһыллыбакка эрэ. Ити наһаа ыарахан. Ким эрэ обычно баран хаалар дип. Оччоҕуна онтон эми дьон булар наһаа ыарахан. Тем более деревняҕа. Ол иһин олох улахан махтал бары на урукаттан сылдьабын көрөбүн, билэбин кыратык аайах паарыларыйбыт. Онно хас сыл буолла коллективкыт тэриллибитэ ыраатта бытта. Коллективпыт тэриллибитэ сүрбэ сыл буолла. Эрээри били бириэмэ барарынан сибээстээн коллектив били состав уларыйан иһэр. То основной холобура үс киһи манна олох хүрбэ сыл үлэ үҥкүүлээбит дьоннор бааллар. А так биһиги били сааһырдахпытына народнай ансамбллаахпыт алгыс диэн ол онно тахсан биэрэбит. Ону биһи билин бу ситиммитин хайамаарбыт эдэр буола хатыыбыт. Манта ситимтэн бармаары диэххэ сөптү. А так биһи били арый профессионально үрдээтэхпитинэ ол народнай ансамблга тахсыахтаахпыт. Нэриэбинэбит иһигэр Алгыс диэн народнай ансамбл бар. Борисова Марина Алексеевна халаяччылаах. Ол онно тахсабыт. Онно үүнэ сылдьабыт диэххэ. Мин ити тугу эппэтэхпин. Тугу эппэтэхпин. Хореограф, постановщик үлэтэ наһаа үчүгүйдүк көһүннэ. Композицията наһаа грамотный. Уонна туох калмык омук сүрүн хамсаныыларын сатабыллаахтык туһаммыт. Уонна буоллаҕына обраһы айарга исполнительская культура диэҥҥэ үлэлэспитэ өтө көстөр. Наһаа Махтал болохпун дьүүллүүр сүбэбитигэр. Салгыы дохсун Аны түгэнинэн туһанаммын бу улахан маннык сыыһа таҕыста диэхпин баҕарабын. Сеп онно ити үҥкүүнү туруорбут дьоннор атыттар. Александра Баишева буолбатах мен просто халаяччыбын эрэ манна бу коллективка. А так ити туох сахалартан уруй Александра Махачунова туруоруута. Онтон Чычырдык Сима Толстякова туруоруута. Миэнэ буолбатах булаайы. Онон буоллаҕына бу бессмертнай саха үҥкүүтүгэр саамай били золотой фонд үҥкүүлэри биһиги дьаһдьан үҥкүүлүү хатыбытыттан төһө кыайарбытынан бэйэбит холбутугар. Уонна бу үҥкүүлэр сүтүөхтэрин баҕарбаппыт. Биһи билэрбитинэн бу үҥкүү олох мээнэ үҥкүүлэммэт үҥкүүлэр иккиэн. Ол иһин бу үҥкүүлэр сүппэттэрин туһугар дьэ үлэлиибит диэххэ. Сөп, махтал наһаа үчүгэй үҥкүүлэр. Ол курдук эһигитини салгыы атаарабыт дохсун тыстыһынан баһаалыста. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгин ситим үҥкүү ансамблын үҥкүүһүттэрин биир дойдулаахтара бу мин аттыбар кэлэн тураллар. Мин аттыбар Афанасий Борисов. Үтүө киэһэнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Биһиги дьэ бу ситим үҥкүү коллективын итиитик исинигэ эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһи манна кэллибит бу биир ыаллар аҕалара уонна оҕолоро уонна бу эйгэ культура киин үлэһиттэрэ. Онон дьэ биһи коллективпыт өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна то бу үҥкүү үҥкүүлээх проект оҥоһуллубута бу саамай үчүгэй уонна саамай хайҕаллаах дьыала дии саныыбын. Ол курдук үҥкүү коллективтара үрдүк таһымҥа тахсалларыгар, кинилэр дальше сайдалларыгар тугу күөс уох буолар. Онон бу түгэннэн туһанаммыт биһиги олохтоох дьаһалтабыт баһылыгын эҕэрдэ махтаныахпыт баҕарабыт. Ол курдук Гаврил Гаврильевичка кини бу били бастакы туохха бу чэчирдигинэн киирэллэригэр Бэстээххэ дылы массыынанан хааччыйбыта. Онтон сатыы кэлбиттэрэ. Сатыы кэлбиттэрин кэннэ манна эмиэ бэйэбит ыччаттарбыт, оҕолорбут көрсөннөр чөл баатык кыттыбыттара. Уонна бүгүҥҥү түһүлгэҕэ тиийэ кэлиэхтэри финалга тахыахтарыгар дылы эмиэ массыынанан хааччыйан, бүгүн эмиэ хааччыйан олорор. Онон киниэхэ итии истиҥ махтал буолуохтун. Уонна оттон салгыы этэр буоллаха бу коллектив барыта үс сүһүөҕүнэн үлэлииллэр. Ол курдук ити маҕан эппитин этин аһарбыттарын курдук Алгыс народнай үҥкүү коллектива, ону таһынан Ситим үҥкүү коллектива уонна эдэрдэргэ Пылыҥка диэн үҥкүү баар. Ол курдук үс бөлөҕүнэн үҥкүүлүүллэр. Кинилэр маннык преемственность диэби курдук Онон маннык коллективка үөһэ таххан иһэллэр, үрдээн үрдээн иһэллэр уонна народный коллективка тиийэннэр дьэ дальше нэһилиэктэрин сайыннаран республикаҕа тиийэ сайда үүнүөхтээхтэр. Сөп олус үчүгэй кыдьык даҕаны кинилэр салгыы сайдан тахсалларыгар кыдьык даҕаны төһүү күүс буолар. Оттон бу мин бу манна биир дойдулаахтарын ортолоругар ийэлэрин үҥкүүтүн көрө-көрө тэбис-тэҥҥэ манна үҥкүүлэспит оҕолор бааллар. Уонна оттон кэргэнэ эмиэ дэлби долгуйар. Үҥкүүлэспэккин быһалаах дии бэйэҥ. Бу туохха ансамблга кэргэним үҥкүүлүүр, онно бу финалга киирбитигэр олус диэн долгуйан, үөрэн-көтөн туран поддержкалыы кэлэн турабыт. Бу улахан уолбут Мирослав диэн, онно бу кыра уолбут Андриан диэн күнү быһа кэлэн поддержкалыы сылдьабыт. Ийэн үҥкүүтүн көрдүҥ? Көрдүм. Төһө үчүгэй үҥкүүлүүрүй мааман? Наһаа үчүгэй үҥкүүлээтэ. Сөп, олус үчүгэй. Онтон дьэ үҥкүүлүү сылдьан бу биллэн турар эһигини дьүүллүүр сүбэ идэтийбит үҥкүүһүттэри кытары тэҥнээтэ, мин саныахпар саамай үрдүк сыанабыл быһалаах. Ото биһиэхэ бу хаамай үрдүк сыанабыл, конечно, онно бу бу үҥкүүлэммит, бу үҥкүүлэрбитин киэҥ эйэҕэ кэйгэҕэ таһаардыбыт диэн биһи үөрэбит. Уонна бастатан туран НБК каналыгар бу маннык проегы толкуйдаан оҥорбуттарыгар олох ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна өссө даҕаны бу маннык проектар бара турдуннар. Уонна араас көрүҥэ барыта баар буоллаа дии. Билигин баҕар өссө пьесалар эҥин барыахтара, күлүүлээх жанрдар барыахтара. Оччоҕуна биһиги бу үлэлиир эмиэ коллективтарбыт маннык туохха көстөннөр наһаа үчүгэй маннык стимул буоллаа дии. Дальше сайдарга, үүнэргэ, үҥкүүлүүргэ. уопсайынан маннык творчествонан дьарыктанарга. Олус үчүгэй махтал. Дьэ кырдьык даҕаны биһиги эрдэр ыһыттары, кэлин үҥкүүһүттэри уонуттан инникитин этиллибитин курдук тыйаатырга кытта холонооччулары таһаарарга диэн идея сүрдээх үчүгэй. Бу идеяны оттон биһиги креативнай продюсербытыгар Михаил Сергеевка эрэ этэбит. Чэ, билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха сирэ хаһыат кэлин кэмҥэ киэҥ эйгэ таҕыста. Мин кини итэҕэйэбин уонна куруту сэргээн көтүппэккэ ааҕабын. Ахсынньы иккис күнүттэн 12 күнүгэр диэри нэдиэлэ ахсын тахсар Саха сирэ халыҥ хаһыакка почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттарарга тиэтэй. Компания «Саха спецтехника» объявляет супер-акцию. При покупке трактора «Синтай 220» дарим сенокосилку и грабли в подарок. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыаллаах. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Саҥа дьыл аптаах кэмэ саҕаланна. Үтүөнү түстүүр харысхалы ыллаххына, ахсынньы 31 күнүгэр соһуччу бэлэх тутуоххун сөп. Икки Hyundai Solaris массыына. Биэс мотоцикл. Сынтай трактор. Бытовой техника арааһа. 11 айфоннар. Көмүс оҥоһуктар. Велосипедтэр. Байанайдаах саалар. Уу харчыннан онтон да атын сыаналаах бэлэхтэр күүтэллэр. Харысхалы Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа манныгы тэһиттэн ылыаххытын сөп. Саҥа дьыл бэлэҕэ Үөрүүнү үксэттин! Үтүө кэһинэн күндү көрөөччүлэр эһиги үҥкүүлээ диэн үҥкүү күрэҕин көрө олороҕут. Ол курдук салгыы көрсөбүт алтыс кыттааччыларбытын Дьокуускай куораттан Вдохновение үҥкүү бөлөҕө. Куластыыр нөмэргит алта. Пенсионнай пуонда Саха сиринээҕи салаатын эдэр үлэһиттэрин «Вдохновение» үҥкүү ансаамбылыгар дьарыктанар ыччат үлэ кэннэ түмсэн, хас биирдии хамсаныыны чочуйаллар. Дьөһөгөй үҥкүүтүн, джазовай уонна оһуокай үҥкүүлэрин көрдөрөн, үрдүк сыанабылы ылан, финалга киирдилэр. Үҥкүүлэри туруорааччы Эльза Посельская. Сөп, наһаа үҥкүү махтал буолуохтун вдохновение үҥкүү ансамблыгар. Салгыы тылы биэрэбит, убастабыллаах дьүлүр сүбэҕэ, баһаалыста. Бэйэм үҥкүү театрын артыыската буоларым быһыытынан бэйэм баҕа санаабын этиэм этэ мин үөрүүнү кытары бу үҥкүүнү үҥкүлээммин дьоллоох киһи буолуом этэ диэм этэ. Оҕолор сүрдээх маладьыастар бу биһи билэрбитин курдук бу офис үлэһиттэрэ буолаҕыт дии. Үҥкүлээбэтэх оҕолор сүрдээҕин сайдыбыккыт дии. Хаһыс хаһыс туохха кэлбит этигитний? Кастинга хаһыс эфир этэй? Иккис эфиригэр дии. Оттон ол нууччалыы такое небо и земля. Олох сүрдээҕин сайдыбыккыт, олох наһаа сүрдээҕин олох үөрдүм, долгуйдум. Онно бу хас биирдии бэйэҕитин кытта тэҥҥэ үҥкүлэһэ олордум. Ыарахан, ыарахан үҥкүү бу музыка да даҕаны күүстээх баайы дии. Эһи буоллаҕына бу музыкаттан холобура бу маннык аппааһынай итинник күүстээх композицияны ылар дии. Һэ бу холобура профессиональная суох хаһан да үҥкүлээбэтэх оҕолорго да эдэр ыччаттарга үҥкүлүүргэ маннык композицияҕа холонор ыарахан. Һэп тоҕо диэтэргэ үҥкүү композиция музыкам баһыйан кэбиһиэн сөп. Оннук туохтаах аха аппааһынай аппааһынай түгэннээх. Бу манна билигин биһи көрбүппүтүгэр буолана сүрдээҕин бу музыка композиция эһиэхэ күүс көмө эрэ буолла. Һэп туох устук устук туруоруллубут нюанстар, переходтар барыта олох сүрдээҕин грамотнай, одно из другого вытекает ди. Онно олох неожиданные моменты соһуччу көстүүлэр рисунокка бааллар. Возгласы олох барыта чөчүллэн олох олох по полочкам олох үчүйдүк олох кыһаллан оҥоруллубут олох күстээхтик үлэлээбиккит олох өтө көстөн көстөн кэллэ диэм этэ аҕардалиибин Наһаа үчүгэй махтал. Салгыбарын иһит. Бу концовкаҕыт концовкаҕыт сүрдээх үчүгэй баайдык ырааттан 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 ди. Анда бум. Это вообще супер. Это мин эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу финалга тахабыккытынан уонна бу таһымнаах айымньы диэххэ сөп буоллаҕа дьэ айымньыны көрдөрбүккүтүттэн Дьөһөгөй диэн оту биһи айыыбыт, үҥэр таҥарабыт. Онон буолан эһиги бу обраһы дириҥник өйдөөҥҥүт бу үҥкүүнү киэн туттан үҥкүүлээтигит уонна ис туруккутугар Дьөһөгөйгө сүгүрүйэн туран үҥкүүлээтигит. Ол барыта наһаа үчүгэй киһи хамсаныыларгытыттан ити үҥкүү ойуутуттан бичигиттэн барыта көстө сылдьар. Уонна саамай үчүгэйэ диэн бу образка киирэ сатаабыккыт. Холобура, бу сюжет уонна бу тема элбэхтик үҥкүүлэнэр саха сиригэр. Онно эһиги хайдах эрэ бэйэҕит ураты буочаргытын көрдүү сатаабыккыт эмиэ көһүннэ. Хайдах эрэ бэйэҕит саҥалыы туруора сатаабыккыт. Хаҥа рисуноктары, хаҥа хамсаныылары, ордук ити уолаттар күүстээх баҕайы хамсаныылары эмиэ үчүгэй. Ити тэптэрэн биэрэн саҥараргыт эмиэ үчүгэй, итинник олоххо да буолар, үҥкүүгэ эмиэ айымньыга, сыанаҕа таххар айымньыга эмиэ итинник буолуон наада. Онон буоллаҕына бу үҥкүүнү эһиги кыайа-хото көрдөрдүгүт диэхпин баҕарабын. Образ да быһыытынан, лексика, ол аата хамсаныы, хамсаныынан дьүһүйүү да быһыытынан. Уонна бэлиэтиэхпин баҕарабын ити көстүүмнэргитин наһаа корректнай, наһаа. туох ти традиционный өйдөбүллэргэ тирэҕирэн, онтон олох атын чески обраһайбакка бу хахалы тыыннаах, хахалы өҥнөөх, хахалы бу туттуулаах, хаптыылаах хамсаныыга сөп түбэһэр костюму кэтэн тураргыт эмиэ киһи сэргиир итини. Уонна буоллаҕына өссө биири этиэхпин баҕарабын, ханнык хаһан баҕарар үчүгэй үҥкүүнү үчүгэй коллектив оҥорор. Ол аата эһи коллективкыт баар буоллаҕына, эһи бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөр буоллаххытына, бэйэ-бэйэҕитин поддержкалаһар буоллаххытына, үҥкүүгүт соччоннон үчүгэй буолар. Сөп махтал наһаа үчүгэй тыллар. Салгыы. Онтон любой коллективка ансамблга химир визитная карточка диэн үҥкүүлээх буолааччы. Мин санаабар көрдөхпүнэ бу үҥкүүбүт табыллыбыт визитная карточкаҕыт буолара буолуо. Уонна халааччыгыт эмиэ Биһи хореографпыт Мария Юрьевна Ларионова буолар. Хореограф. Кини туруорбут үҥкүүтэ. Профессиональный турарда. Уран үчүгэй. Хамсаныгыт идеально үчүгэй. Тукэнне биир уол дэлби сыстаҕай, элбэх баайтык, баар долгуйбута буолуо. Элбэх баа камера бар. Арааны не профессионал буллахытты. Инне быыскытыгар биир үөрэппит уолум турар эбит. Көрөн үөрдүм. Үҥкүүтүн барахпакка үҥкүүлүү сылдьарын маладьыас. Онно бары биирмэ коллективкын күлээбиккит туһукту. Күлээбит. Кыра сылдьаным, тоскуола сылдьан. Биирэмэт коллективкын күлээбиккит ту. Студент. Олох үҥкүлээбэтэх. Аа, маладьыастар эбиккит. Күлээбэтэх оҕолор үксэ. Онно бэлэмнэммиккит ыраатта да? Это проект саҕаланыыттан бэлэмнэммиппит. Аа, олох бэлэмҥит Нэдиэлэҕэ күстээх хаста баайы. дьарыктанаҕытый? Күн аайы эбилэбит кэнниттэн. Күн аайы после үлэҕит кэнниттэн булла. Үлэҕит кэнниттэн. Маладьыастар. Үлэ кэнниттэн. Күстээх үлэ барбыта көстөр. Например, улахан замечание суох. Оттон ити биир уолгутун кыратык хайан хайан биэрэхтин наада. Үчүгэй үөрэтэн, ити музыкатын ритмыттан хайан хаалар. Ол быыгар дьаҥҥыт кэпсэтээҕит эйининнин күлүһүдьэн. Туох. Сөп, махтал болохтун дьүүлүүр сүөбүтүгэр наһаа үчүгэй тыллары эттилэр. Салгыы эһигитини атаарабыт. Тохсун түһэнэн баһаалыста. Ити курдук Россия пенсионнай фондатын Саха сиринээҕи салаатын вдохновение үҥкүү ансамблын сүрлээх үчүҥкүтүн көрдүбүт. Уонна мин аттыбар аҕалара, тойонноро диэххэ Георгий Михайлович бэйэтинэн кэлэн турар. Дьэ төһө долгуйдун оҕолоргун көрөн төһө астыннын? Оло бэйэм үҥкүүлээбит курдук сананан турабын. Наһаа өр кэтэстибит, икки ыйы быһа долгуйуу, икки ыйы быһа кэтэһии. Онно то самое главное мин бу үлэлиир коллегаларбар, эдэр коллегаларбар этиим этэ. Икки ыйы быһа үлэлэрин таһынан өссө бу бэйэлэри дьаныһан туран, баҕаран туран бу проекка кыттыбыттарыгар мин сүрдээх бэйэм махталбын тириэрдэбин. Быйыл кинилэргэ сүрдээх ураты сыл. Бу сэтинньи ыйыгар Вдохновение ансамбл биэс сыла туолбута. Кыракый ансамбл, эдэр ансамбл, ол гынан баран көрдүгүт, көрдөрдүлэр. Ким хайдах үлэлиир, ол оннук үҥкүүлүүр. Биһ үлэбит оттон кырдьаҕастары, баҕа саастаах дьоммутун кытта үксэ сибээстээх үлэ. Онно киһи киһитэ буолуохтаах дьоннор үлэлиилэр. Бу биһи тэрилтэбитигэр оннук дьоннор үлэлииллэр. Ол иһин бу ыччаттарбыт үҥкүүлээн, ыллаан-туойан бэйэлэрин үлэлэригэр сүрдээх күүс-көмө ылаллар. Оннуттан бу Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар бэйэлэрин талааннарынан, кыахтарынан үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтээбиттэрэ буолуо диэн сүрдээҕин эрэнэбин. Сөп, олус үчүгэй. Онон бары даҕаны көрөөччүлэр иһиттигит буолуо, идэтийбит үҥкүүһүттэр дьүүллүүр сүбэ бары даҕаны үҥкүүнү турарааччыны сүрдээҕин дьиэн хайҕаатылар. Мин аттыбар бу үҥкүүнү турарааччы кэлэн турар. Онон бу хаһан да үҥкүүлээбэтэх дьону хамсатар, эрчийэр, үҥкүүлэтэр үҥкүү турарар төһө ыарахан эбитий? Ыарахаттар бааллар. Окунан баран били баҕалаах оҕолор буоллахтарына харахтара умайа сылдьар оҕолору көрдөххүнэ киһи үөрүүнү кытта туруорар дьиэхэ. Ол эбэтэр киһи үҥкүүлээбэт да киһи хаһан баҕар үҥкүүлүөн сөп. Үҥкүүлүөн сөп. Баҕалаах эрэ булухана. Главное кыдьык даҕаны киһи баҕарыан эрэ наада, онуттан үҥкүүлүүр дьоҕур суох да буоллаҕына хайыахпытыттан главное эрчиллэн биэриэххэ наада. Оту күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу эдэр ыччаппытыгар өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Аҕыйах мүнүүтэнэн аҕыйах кэминэн биһиги кыайыылаахтары билиэхпит. Онуттан биһиги үҥкүүлээ проекпыт спонсорын өссө төгүл санатабыт Якутия маҕаһыын. Билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсө. Яркие красочные фотографии блюд в новом календаре «Выпечка на все сезоны». Известного фуд-фотографа и автора кулинарных книг Натальи Оконешниковой не только станут вашими помощниками на кухне, но и украсят ваш дом в созвучии с временами года. По вопросам приобретения обращайтесь по телефону 700 317. Подарите вашим близким всю палитру звуков. Современные и качественные слуховые аппараты в центре «Аудиослух». Телефон 72 71 92. Сөп барҕа махтал буолуохтун Калейдоскоп эстрадный үҥкүү образцовай ансамблыгар салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Марина Криницкая. Салгыы биһигини эҕэрдэлиир Роуз Голд. На-на-на, come on. На-на-на-на-на, come on. На-на-на, come on. На-на-на-на, come on. На-на-на, come on. На-на-на-на-на, come on. На-на-на, come on, come on, come on. На-на-на-на. Feels so good being back. There's no way I'm turning back. Not the pain is my pleasure, cause nothing can measure. Oh, love is great, love is fine. Сөп, наһаа үчүгэй махтал буолуохтун Росголд үҥкүү бөлөҕөр салгыы эһигитини эҕэрдэлиир Айхал уонна мин Серго. Everybody know I set the vibe. Bet I steal your bitch like it's a crime. All my was covering doing time. Hands in the air, we just a fly. Thank God that I'm alive. Woo! I've been popping all my life. Woo! It's like my birthday every night. Woo! I've been popping all my life. Woo! Thank God that I'm alive. Woo! I've been popping all my life. Woo! Ik ben lid. Ik ben lid. Planga van caché. Planga van caché. Planga van caché. Dat is nog niks. Brakka van Balmain. Brakka van Balmain. Bra, brakka van Balmain. Alle treintje op een donderdag. Al mijn jongens hebben stacks. Al mijn bitches hebben ass. Film hoeren op mijn snap. Nieuwe chain, ik ben geblest. Ey. In mijn zak heb ik een bom. Ey. Pull-up game super strong. Ik praat niet over OV. Ik haal de trein voor de vorm. 100 flessen. 100, 100, 100 flessen. Veel mannen, wel hoe flessen. Jullie delen en stafetten. I got all the plans for you. If I take all of these years, would you cancel all your plans? I got all the plans for you. Yeah. 7 декабря в ЦСП «Триумф» состоится уникальный концерт для поклонников Виктора Цоя и группы «Кино». Симфоническое кино. Уникальное творение, воплощенное Игорем Вдовиным и Юрием Каспаряном. Продюсер проекта Александр Цой. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Ютубка чохоон! Дьэ күндү көрөөччүлэр бары даҕаны кэтэһэн аҕай бу олорор буолуохтааххыт бэрт кылгас кэминэн аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги үҥкүүлээ бырайыак кыайыылааҕын итиэннэ көрөөччү биһирэбилин ханнык ансаамбыллар ылбыттарын билиэхпит. Онуттан бары долгуйа күүтүөҕүн билигин бары ансаамбыллары өссө биирдэ көрсүөҕүм. Уоскун өһүлэн эн ылла үҥкүүлээ. Улуттан сулуһа, уйулҕабын угута, уҕарабат уохтах күүс уйаныта миигин куус, уйаныта миигин куус. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги үҥкүүлээ бырайыакпыт саамай түмүктүүр бүтэһик биэриитин финалбытын көрө олороҕут. Онон бүгүн бу финалга тахсыбыт бары ансамбллар кыайыылааҕынан ааттаналлар. Сөп уонаттан кычык даҕаны 42 ансамблтан алта бастыҥы таһааран, дьэ, саамай главный бирииһи ханнык ансамбл ылар эбитий? Ону билэргэ билигин убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэчилиэттэрин бу студияҕа ыҥырабыт. Нера искусствоведение доктора Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун профессора Ангелина Лукина. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан үҥкүү театрын балетын солиһа, режиссер-балетмейстер Изабелла Егорова. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Дружба оҕо художественнай үҥкүү ансамблын салайааччыта Валентин Козлов. Дьэ ити курдук дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэх иннинэ биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания генеральнай директорын Олег Олегович Марков тылын истиэҕин. Үтүө киэһэнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, бука барыгытын бу Үҥкүүлээ диэн саҥа проекпыт түмүктэнэн эрэриттэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу Үҥкүүлээ диэн проект туох баар кыттыылаахтарыгар барыгытыгар ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Өрүүтүн маннык эдэрдии эрчимнээх олоххут тухары үҥкүүлүү, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын. Үҥкүүлээ проект кыайыылаахтарыгар барыгытыгар ис сүрэхтэн махтал уонна ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания канала маннык саҥаттан саҥа интэриэһинэй проектары эһиэхэ анаан айа-тута туруоҕа диэн эрэннэрэбин. Дьэ ол курдук билигин дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Бу проект, Үҥкүүлэ диэн проект, олох народный проект диэхпин баҕарабын. Бастатан туран бу манна бу проект идеятын төрүттээбит бу Михаил Сергеевка, Изабелла Егороваҕа махталбытын биллэриэхпитин наада. Тоҕо диэтэххинэ бу проекка кыттыбыт ансамбллар кинилэр профессиональнай ансамбллар буолбатахтар. Кинилэр баҕа өттүлэринэн, бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн үлэ, үөрэх кэнниттэн мустаннар, бу кэрэ айымньылары айаннар, үҥкүүлээннэр бу проекка кытыннылар. Ити улахан үлэттэн тахсар. Ол иһин биһиги кинилэргэ махтал тылбытын этиэхтээхпит. Бу проекка кыттыбыт бар ансамблларга, ол 42 ансамблга, кинилэр халайааччыларыгар, уонна то бүгүн финалга таххыбыт ансамблларга уонна кыайыылаахтарга махталбытын биллэрэбит. Мин этиэм этэ биһи республикабыт үҥкүү наһаа сайдыбыт, наһаа элбэх коллективтар тэрилиннилэр. Биһи үҥкүүбүт хайдан-сайдан национальнай үҥкүү театра буола хайынна. Онно буолаати простой бытовой уонна норуокка үҥкүүлэнэ фольклорнай үҥкүүлэртэн хаҕалаан билигин уже спектакльлары улахан философскай ис хоһоонноох спектакльлары туруорарга үлэлэһэ сылдьаллар. Онтон бу үҥкүү бырааһынньыгытын үчүгэй мероприятие проект буолбуттан барыктан эҕэрдэлиибин. Икки, икки ый устата биһи төрдөн икки коллективы көрөн Аастыбыт бу эһиндигитигэр алта коллектив кыайыылаахтар тураллар. Онно бу проект сүрэхтэнэн биһи сахабыт сахабыт норуотун, сахабыт культуратын күүһүн көрдөрдүбүт. Тоҕо диэтэргэ үҥкүлүүр киһи хаһан баҕар дууһатынан ыраас, майгытынан чэпчэки, онно эдэр буолар. Онно билим буллаана бу диплом участника телевизионного конкурса «Үҥкүлээ» вручается ансамблю «Ситим». Пожалуйста. Так, диплом Дайы ансамблга. Туттар туһунан диплом бэриллэр. Диплому туттарабын көҥүллээн Далбар ансамблга. Далбар үҥкүү ансамбла Бүлүү улууһа. Нам улууһун Мичили ансамбла. Мичили үҥкүү ансамбла Нам улууһа. Диплом вручается ансамблю «Вдохновение». «Вдохновение» үҥкүү ансамбла Пенсионнай фонда правлениета. Ансамблю «Созвездие». «Созвездие» үҥкүү ансамбла Ис дьыала министерствотын бэтэрээннэрин ансамбла. Онно күндү көрөөччүлэр, күндү коллектив кыттааччылар, банна сүрдээҕин күүстээх үлэ бара турар. Онно бу анал, анал спецпризпын аныам этэ. Специальный приз «Лучшая работа хореографа» вручается Марии Ларионовой. Мария Ларионова «Вдохновение» үҥкүү ансамблын үҥкүүтүн туруорааччы. Поздравляю! Поздравляю! Ол курдук эҕэрдэ тылы этэригэр ыҥырабыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания эфири бэлэмнээн таһаарар дирекция дириэктэригэр Олег Егорович Колесовка. Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэнэн күндү кыттааччыларбыт, дьүүллүүр сүбэ. Бүгүн биһиги компаниябытыгар уонна бүтүн Саха сирин улахан бырааһынньык буолла. Бу үҥкүү бырааһынньыга. Онон бу финалга киирбит дьоҥҥо барыларыгар истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн хотторбут ансамбл диэн суох, бары кыайыылаахтар тоҕо диэтэххинэ маннык курдук састааптаах дьүүллүүр сүбэҕэ кэлэн үҥкүүлүүр диэн бу үрдүк ситиһи. Ангелина Григорьевна Лукина курдук улуу киһи иннитигэр үҥкүүлүүр бу улахан дьолгут буолар. Кини үҥкүү халаатыгар аан бастакыннан сахалартан соҕотох наука доктора буолбут киһи бу Валентин Козлов доҕордуһу ансамбла аан дойдуга аатырар Изабелла Егороваттан эһигини барыгытын туруоран бүгүн барытын үҥкүүлэттэ. Бу көрөөччү биһирэбилэ диэн улахан номинацияны туттарыам иннинэ улахан миссиялаахпын. Биһиги хампаанньабыт эмиэ элбэх бырайыактары тэрийэр, ол бырайыактарыгар барытыгар күүс-көмө буолар, наар маннык кэлэн көмөлөһөр киһибитигэр Олег Олегович Марков биһиги генеральный директорбит аатыттан уонна бары айар бөлөхпүт аатыттан биһиги махталбытын биллэрэн тураммыт компания биир саамай улахан наҕараадатын Саха көрдөрөр компания үрүҥ көмүс бэлиэтин туттарыахпын баҕарабын. Биһиги саамай тутаах киһибитигэр бу үҥкүлэ бырайыак тутаах киһитигэр Изабелла Егороваҕа! Уонна бу улахан бэлиэни кытары почетнай грамотаны бэйэтэ ааҕыаҕа Илии баттаан Олег Олегович Марков атта илии баттааһыннаах докумуону туттарарбытын көҥүллээн. Чаманы чуйбаты бэйэн кэтэн киһэ. Аны туран биир улахан миссия. Яра Олег Егорович билигин саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Дьэ ол курдук куоластааһын түмүгүнэн көрөөччү биһирэбилин ханнык ансамбл ылбыт эбитий? Дьэ эрэ экраны көрүөххэйин. Дьэ экраны көрөбүт, долгуйабыт. Ыдьааччылар хаһытан ыытан иэххэ. Аҕыс эбии Самай тохколалла Ситим! Ситим үҥкүү ансамбла. Кэлин, кэлин, бары кэлин, кэлин манна. Бары, бары, кэлин. Кэлин, кэлин. Көрөөччү биһиги диэн саамай улахан бэлэх ол курдук биһиги бу көрөөччү биһиги диэн анал ааты уонна ансамблга саамай сүрүннэрэ биллэн турар таҥастара-саптара буолар. Онон бу өссө элбэх үчүгэй таҥастаах буолуннар диэн Экутюрье маҕаһыынтан биһиги 30 тыһыынчалаах сертификаты бэлэх туттабыт. Онон бу өрүһү сатыы туоруу-туоруу Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн кэлбит команда мээнэҕэ буолбатах буолла. Онон көрөөччү бириэмэ анал аакка тиксибиттэринэн истиҥ эҕэрдэ! Уонна бу бэлэхпитин туттарабыт. Өссө даҕаны ситиилэри баҕарыам. Олус үчүгэй ситим үҥкүү ансамбла Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин ансамблыгар өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Уонуттан Өссө күүскэ. билигин Молодцы! Молодцы! Студиябыт оргуйа. Молодцы! Уонна Молодцы! ыҥырабыт. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа креативнай продюсера, Үҥкүлээ бырайыак ааптара, салайааччыта Михаил Сергеев. Өссө төгүл үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү дьоро түһүлгэ кыттыылаахтара уонна биллэн турар бары финалистарга эһиэхэ сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Уонна дьүүллүүр сүбэҕэ эмиэ сүрдээх саамай ыарахан үлэ мэһэнэхпэр дьүүллүүр сүбэҕэ буолла быһалаах. Тоҕо диэтэххэ, кыайыылааҕы уонна саамай чулуулары быһаарыы диэн бу хас эфир ахсын ыараата ыараан испитэ. Онон бу түгэнэн туһанаммын билигин оттон араас эфирдэрбитигэр дьүүллүүр сүбэни үлэлээн ааспыт дьоммут сэргэбит эмиэ көрө онорор буолуохтаахтар. Онон эмиэ кинилэргэ сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна оттон уһуну киэҥэ табарбаппын. Мин билигин кыайыылааҕы биллэриэхпин баҕарабын. Бу маны дьүүллүүр сүбэ ыҥыран баран арыы өрмөк күһүөхпүт диэн санаабыппыт олох кинилэр тута биир эппиэтин биэрэн кэбиспиттэр. Ону кытары оттон эппиэтэ биллэн хаалла. Ким буолуо дьаһаныгыт эһиги? Дьарыгадьааччылар баабытын билэриэххэ. Ол курдук үҥкүүлээ диэн күрэхпит кыайыылааҕынан буолар уонна 100 000 холкуобайынан наҕараадаланар. Көрүҥүтү бу хайдах курдук сүрдээх үчүгэй кубогый дии. Тоҕо мин үҥкүүлээбэппиний? Вдохновение үҥкүү бөлөҕө. Уонна 100 000 уохачына эһиэхэ бэлэх уунабыт. Ити курдук үҥкүүлээх бырайыак кыайыылаахтарынан Россия пенсионнай фондатын Саха сиринээҕи салаатын эдэр үлэһиттэрин Вдохновение үҥкүү ансаамбыла биһиги бырайыакпыт кыайыылааҕынан таҕыста. Ити истиҥ эҕэрдэ буолуоҕун буоллун уонна бу манна пенсионнай фонда коллегалара кэлэн олороллор, начальниктара салайааччыта эмиэ бэйэтинэн баар. Баһаалыста, манна киириҥ эрэ. Ким тыла тиэхтээх этэй? Бары долгуйан хаалан олох тыллартан маттылар. Бу манна студияҕа ыҥырабыт. Пенсионная фонда салайааччытын. Тылла бериңити. Мин бу эҕэрдэлиэхпин баҕарабын биһиги үлэһиттэрбитин, эдэр специалистарбытын уонна барха махтал тылын национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр саха компанияҕа биллэрэбит. Саха үҥкүүтэ сайда турдун, саха культурата сайда турдун, саха норуота сайда турдун диэхпин баҕарабын. Дьэ, маладьыастар! Уонна күндү көрөөччүлэр, бу икки устата биһигинниин тэҥҥэ бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр, бары кыттааччыларга, көрөөччүлэргэ истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Бары бииргэ үҥкүлүөҕүҥ! Үҥкүлээ! Өссө күүскэ дьиримнэ.